diaal ti te go̱l go̱o̱lä ba wi̱c yɛn ba yɛ ba ka̱p cuɔ̱ŋ a gaat kɔn la panani. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö gaat tin kɔn cɔal kɛ i̱ panani cärkɛ kɛ kua̱r wei. Mi luɔ̱ni ɣöö gaat tin kɔn cɔal kɛ panani gaat nuɔ̱ɔ̱r ti jiɛn gaat kɔn cikɛ jiɛn thi̱n. Kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ security mi gɔaa kä Nairobi ɛ lär mɛ wee kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ youth ciɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔn te kä Nairobi. Ɛn ɣöö bia cäŋ ɛmɛ bia jɛ rial kä gɔaa, rial jɛ kä gɔaa. Go̱r rɔ nɛy ti bi te kɛɛl kä nɛy kä ɣöl kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wecni kɛ cäŋ däär. Ɛ ŋot kän yɛn mɛ lät yɛn kän yɛn ɛn ti to bia gɔ̱ŋ kä tin diaal kɔn la rɔ̱diɛn bia kulɛ ŋa̱c nɛmɛ ɛ lär mɛ lar ɛ yɛ. Kä bia tekɛ li̱eŋ tin ti̱ti̱ kɛn kɔn bek kɛ ŋäraar kɛ wi̱i̱ mi ci ɣän kɛ ɣöö jiɛ ɣän nɛy diaal tin kɔn tekɛ thiec ni ca yiɛn baŋ ɛn ɣöö nɛnɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Amäni kɔn nɛy diaal kɔn te raar lanɛ jɛ gɔaa mi ciek kɛn ɛmɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ walɛ cieŋ pärä kä kɔn. Thilɛ ɣɔw mi cɔal Independent Days mi ku kɔn celebrate kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy ti naath kɛ kui̱ kä ɣöö te nɛ kɔn tekɛ li̱th te ruac thokdan te naath tekɛ kunyä kä Mandɛɛŋ nɛy te ca nak piny pan nɛ kɛn tin ca nak baŋ gaat nuäärä tëë diaal kɔn nak kɛ ciöt mi cɔal kɛ i̱ Nuäär kɛnɛ nɛy diaal kɔn te kä Mayom County tin kɔn dua̱c kɛ mac ɛ kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö gɔ̱r kɛ ɣöö ba mäckiɛn ba kɛ naŋ. Mun ni ɣöö jɛn bek kɛ ŋäraar ɛ wä ki̱n mi ciek kɛ wä ki̱n ɛmɛ ɣöö gɔ̱rɛ jɛ bä jɛ nyuak kɛ yɛ cä bi jäny live tiɛt ɛ rɔ.